lettu 10-na. Makkeda 10 Zulhijjah kan hari Lebaran Idul Adha. Malleppe tauwe, cocok ni, appuasaki okoro. Aja tanre talao malleppe. Makanya disunnahkan. Nasaba iya ko de nanre tae nalao malleppe, itu dihitung satu hari puasa. Makanya ko Idul Fitri wi manre tu tauwe nappa lao malleppe. Iya ko Idul Adha disunnahkan tidak makan karena itu terhitung satu hari puasa. Harammi mappuasa siesso. Makanya dena to manre, dena to minung, na to lao malleppe. Itu dihitung satu hari puasa. 1 sampai 10. Iya ko de tullei, talai 8, 9, 10. Iya ko de mopa tullei, aserana tona. Iya ko de mopa tullei, 10-na tona. Ega 10-na na de bami to manre na to lao malleppe to. Iya ko iyaro de mopa tullei na makunru tongengngi. De nagenna sijam mappuasa. Itu kan makkiro. Makanya magi ko aserana, iya ko aserana itu menghapuskan dosa 2 tahun. Itu 9 Zulhijjah, hari Arafah. Jadi iya ko mappuasa te ko tu aserana Zulhijjah, hari Arafah, itu menghapuskan dosa 2 tahun. Sitaung labe'e sibawa sitaung mangolo. Iya. Jadi 2 taung tu dosa nalegga iya tu puasa 9 Zulhijjah. Iya ko wukkufu itu ko Arafah. To mappuasa idi. Makkeda de ullei iya mappuasa Ustaz, iya ko de tullei, passidekka tona. Mappammulai 1 lettu 10-na Zulhijjah, sidekkaki matteru. Setiap pagi itu sedekah, namo 2000 mi rupiah. Iya ko de to gaga wedding tassidekkang, oto toni ha massempajang penni. Assempajang tahajud toni ha, mappammula 1 lettu 10-na. Nasaba makkedami Nabitta, tidak ada amal yang paling dicintai oleh Allah kecuali ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Bahkan itu mengalahkan pahala jihad fisabilillah. Iya. Itu luar biasanya itu. Makanya idi mani bawang, aga meta pigau, meki massidekka, silahkan. Meki mappuasa, silahkan. Meki massempajang penni, idi mani bawang. Meki massempajang sunat duha, idi mani. Yang penting amal soleh yang kita lakukan di situ. Makkeda iya de ulle tu Pak Ustaz massempajang sunat, de to ulle massidekka, de gawa dia sumbang. Angaji bawani pale. Makkeda namo mangaji de to nirisseng. Assalawa bawani. Pasibawa istighfar. Iyana dua kalimat e aja tasalai ya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian astaghfirullahal azim. Ini dua kalimat aja namabela pole ko idi. Iya ko meki malai passumpunna, la ilaha illallah. Passumpunna iyatu. Pak, engka maneng tu passiona tassidia gaga, Pak. Istighfar ada sayyidul istighfar, pangulunna. Iya ko esso sayyidul ayyam, itu esso Juma. Magi esso Juma ena istimewa karena memang di situ doa mustajabah. Ibadah-ibadah luar biasa. Massempajang Jumana tau kasi-asie tu naseng Nabitta, passelle menre Makkah. Jaji iyatu tau kasi-asie de nalao Makkah, suro bani lao majjuma. Siseng majjuma tu, itu satu ibadah haji. Majami je to millau doang kasi-asi, Pak. Pak, e tau sogi e namo lao majjuma de nulle lolongeng iyaro. Kene weddingngi millau doang kasi-asi, to millau doang banna na kasi-asi. Pak, e to kasi-asi nalao to majjuma, appalang haji iyatu ciceng. Tapi de nalolongengngi to sogi e. Tapi mega poto tu tau kasi-asi maborro, de nalao majjuma. Nappa ni aliwa reppana. Iye. Loki majjuma, tagangkuleangengngi. Dan ajjuma tongengngi je, Pak, mega to je tau de je nalao majjuma. Monromi maccurita saliweng. Ijiro lego aga sanna ladda-laddana teko seddena masigi e. Tuli lokko ro tudang maccurita, maccurita we. Atterruni tama masigi e, naciceng moje tu siminggu e. Cicengmi siminggu tu e. Iya toje ro idi pakkatobbae, aja je namalampe ladde. Iya toje ro pakkatobbae, maderri melo tassijang makkatobba, pura katelluni katulu-tulu te de mopa napaja. Apa iya tu ko jumai cakkaruddu memang te nasaba noi malaeka'e. Onro eganna malaeka tu nassabari resonansi dalam masjid itu kita cepat tidur. Makko mettiko megai malaeka, iyatu ampai ko subui mamma to tinroe, nasaba di situ malaikat berkumpul. Iya ko Juma'i tama ko masigi metto malaeka itu ko menre ni pakkatobba, makanya nenre pakkatobba langsung tappa cadda dulu na makkoe. Iya to anakna pakkatobba barakallahu tappa masua matanna. Naniga makkotiha. Makanya itu Nabitta ko makkatobba de na malampe, 7 mi menne. Iya kene tulle pakkatobbata 7 menne, pa nappa tuli natenre saddanna, macella rupanna makkatobba nasaba maraja saddanna, de metto natinro tauwe. Iya. Upu pakkatobba sesa lettu ni Amerika, lettu ni Perancis, nappa rewe la Indonesia. Makkeda te aga je nasa pakkatobba, nasa dessa macenne-cenne seddi matinro, Pak. Iya. De gaga. Iya. Jadi, iya. Makanya bahkan saya pernah baca itu di salah satu kitab, pendapatna ulama Syafi'iyah, makkeda narekko engka pakkatobba malampe katobbana, namatinro jamaae, tannia tau matinroe madosa, pakkatobbae, nasaba dia yang melanggar waktu. Itu bahayana. Iyana kui baca katobbana Nabitta de gaga liwangi 7 menne. Khutbahnya Nabi. Iye metto pasettakkuami. Pura iyaro mappasang-pasani aya, mappasang takwa, kemudian berdoa. Magampang ladde, Pak, iyanatu ampai ko dega pakkatobba. Namaka gampang. Itu anu kan, pujian, salawat, kemudian syahadat, ayat pesan takwa. Pura iyaro, tudanni. Nappa makkedde, yale katobba kedua. Wih, maka gampang. Nappa ibaca, "Allahumma ghafiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Iyamitu wajib ko Syafi'i itu, siba syahada, siba salawa, magampang, de nagenna 5 menne. Iya ko de gaga pakkatobbai di bana ganrusu'i. Iya. Engka maderri masussa. Masussa ero masalah makkero, Pak. Padahal itu sebenarnya pokoknya itu wasiat takwa. Kemudian alena almarhum saya wasiatkan, ko weddingngi takkaroba, ko engka masagena takkarobangngi. Kalau Imam Syafi'i itu harus ada wasiat. Ulama yang lain mengatakan tidak butuh wasiat. Dikurbankan sebagai niat sedekah kurban. Cuma iko to mate yakkarobattu dikurbankan untuk orang meninggal, yassidekka maneng tu daging. Yassidekka. Jadi memang semuanya sedekah. Tidak ada hadiah. Jadi semua sedekah. De napada ko karoba biasa, dua tu karoba de nawedding yala, Pak. Mesti disedekahkan semua. Kurban nasar, tinja, sibawa kurban untuk orang yang meninggal. Jadi itu disedekahkan semua. Pertama ya senna. Iya ko makkarobaki, bisa juga diikutkan saja. Pak, mega tu tau sala-sala makkaroba, Pak. Nasaba iya tau ngenaseng iya, tau pema beneku, sala-salang iya tu. Aga ko mate. Tajami gale tatuo. Makanya ko karoba, tapasiaccurangi. Makkeda, misalnya bembe, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku. Aja na takkeda siselleki. Apa iyaro lakkaiye alena makkaroba mendapatkan sunnah ainiyah. Istri dan anaknya yang dikasih ikut itu mendapatkan sunnah gugur, sunnah kifayah. Jadi aja takkeda siselleki, de, tapasiaccuranni. Makkeda lakkaitta natapakkaroba, natasuroni paccoki. Makanya Nabitta makkotu, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Aja takkeda tau pema pia, ako mate. Penting ini sampaikan. Jadi ko makkarobaki, apa iya tu siddi sapi ka pitu aseng to, itu standar minimal. Aja na iya tongaro tala patokang, standar minimal iya tu, iyana tu dega cau denni. Makanya itu karobae dega standar maksimalna, minimal mi engka. Satu ekor sapi tujuh nama, itu minimal. Iya ko maksimalna degaga, wedding ciddi sapi ciddi tau, wedding 10 sapi ciddi tau, wedding 100 sapi ciddi tau. Makanya Nabi Ibrahim makkaroba 1000 bembe 100 unta. Karena standar maksimalnya degaga. Iko to sogi e pedangka sapinge siddi mugere, aja mulo topa lo talele mutappitu-tappitu. Ih, anak. Pada engka sapi 40 sapinna lao topa tuli makkacilli malai cilli, iya topa kaminang masempo. Pada engka keddi. Iya. Cama, idi cama e siddi saping. Iya. Kagi Pak Camat? Pak Desa makkoto. Pak Bupati, tungka kecamatan. Idi Pak Desa misalnya makkeda, "Oko desaku, oko kampongnge, dusungnge, mega mo tau makkaroba, ko oko miro ciddi mi tau makkaroba." Tabawai sapi tellokkoro, okkoro tagere. Di situ dibagikan. Iya, jadi tapahang ya. Iya ko makkeda, "Dega saping, Ustaz. De ulle tama koro nagenna diku, de tulle bembe, Pak. Yase pi bembe na sapingnge." Ucaddi ditemessangi, manu tona. Makkedai tau panrita, yang penting mappaddara ko, karena semua binatang yang disembelih untuk mendekatkan diri di Idul Adha itu adalah kurban. Cuma bukan pengertian secara syarak. Tapi yang penting engkai paddara, bettuanganna engka ikorbankan hari itu. Iyanatu nakkeda tau panrita tariolo, iya pe ko de mulle sapi siba bembe, manu tona jolo, iya ko iti mi iti na. Magai, napaggurui supaya engka wedding nakkarobang menjadi kebiasaan nanti. Apa makkeda mati agamae, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Yako cedde de nasukuruki maladde pa ko megai, yako de nagerei manu'na namo bembe de to nagerei. Pa yako manu'na nasawai kanja pa rita sitinro-tinro naseng manu'ku kani betti engkani manu de nagerei yatu. Yako bembe matu makkoto nasawai kanja pa rita bembeku de to nagerei yatu. Makkotiha, makanya nengka tau masekke ko kasi-asi makeddi ko sogi. Nengka tau makkeda iya to ko iya sogi, aja tama tappa curita mate iyatu. Gaga. Iya, makkotiha. Iya. Pada miko engka anggota dewan melo terpilih nakkeda iya ko iya menre anggota dewan lao bantu aja mo tama tappa. Iya na de na magala memang mabbantu. Namo menre makko matoi. Makkotiha, nasaba agama metto makkeda. Makkeda metti Nabitta, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Ko de musukuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Makkotiha. Nah, iyanatu ampai ko to kasi-asi makanja to massidekka. Pa matanre appalanna. Tanre nilainna. Iya ko engka tau kasi-asi engka duina 10.000 nassumbangengngi 5.000, berarti 50% duina nabbereng. Iya ko tau sogi na 100 juta duina na memang bereng 50%, na 54 juta nabbereng nappa pada, mapeddi isi. De, kenri melo lao na de mapeddi ulu. Iyo poko tau kasi-asi na 10.000 duina niale lima, na nilo 5.000 maringan nasa ala di. Tapi coba gare 50% ro, pada 50% nabbereng. Pa 10.000 duina. Na 5.000 nabbereng berarti 50%. Tapi ko tau sogi na 100 juta duina tilai 50%, na 50 juta, mapeddi isi. Makoti iyanatu nakkeda, sedekahmu di saat engkau miskin, susah kau kalahkan ketika nanti engkau kaya. Siladdani padaiwi. Makanya ri wettu kasi-asita agala memanni massidekka. Aja tite makkeda cedde, 2.000 memang, tapi itu besar nilainya di sisi Allah. Makkiro. Kemudian, tau mate tu, de tu namate te makkeda mate leppa tonganga de, mattajemmi, tajeng tu pahala, tajeng. Tassumbangengngi, iya ko massumbangngi namo de tateppu asenna. Iya nalalo celengangnge talengngi di 10.000 tania kabanni, 5.000 rupiah untuk almarhum, 5.000 rupiah untuk iya. Lettu'ni itu. Aja nana iyaro makkeda almarhum yanu, aja na tateppui. Iya. Mega to tu masyarakat salah teppui panitia liwe' caina. Nasa 100.000 sumbangan, na 10 mi sebbu nateppu. Na de nengka nasala cata malaika aja ta maselang. Na nappai taparikantong nisseng memangngi makkeda seko nabawa. Iya. Aja na tasasai panitia ko salah teppui. Makanya biar tidak disebut, cuma makanja iya biasa ko iteppui mapparingerrang. Yang kedua, engka tau iyapa namanyameng nasedding ko nateppui narekko massidekkai, de namarigaga. Aja takkeda pia, milu sia pia ceng. De, polokkomi atinna tauwe nonroi. Tennia idi nilai iyaro. Engka tau iteppui sumbanganna, de na terpengaruh atinna. Engka to tau de nateppui. Karena Allah 1 juta, sisenna massu naseng muangkalinga uruna karena Allah 1 juta. Kada iya tu. Iya, ini yang banyak menjadi masalah. Kemudian, oke, siram. Sijanna maccarama maladde tiwi tebosi. Oh, kemudian, makkedaka nak mattaja tu ko laleng kubur, aga nataja, paddoangeng. Makanya saya sampaikan kepada keluarga almarhum, setiap selesai sholat, tillau doangeng. Iyatu ko tau mate illau doangeng tellu. Pitu sitongenna, tapi biasa napadatka tau panrita tellu. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Iya ko meloki maleka, e Puang, taddampengi dosana, tapalleppi-leppi amala madecenna, tapassukkureng Puang amala'na de nasukku, iyana telluewe. Taddampengengi sininna dosana, tassalanna, tapalleppi-leppireng amala madecenna, tapassukkureng amala'na de nasukku. Tellu, makkeda malampe mopi iyatu tellue, engka ciddi. Aga? Tapassalamakengnga Puang alena almarhum atau almarhumah, tamasewi. Ciddi mani ero, yaku iya mopa ro marejjing. Makunru tongengngi. Kiringengngi Fatihah, kiringengngi, iye, sitong maki. Iya ko tollo massiaraki buru, aga ibaca? Suratul Fatihah, Surah Al-Ikhlas, Surah Al-Falaq, An-Nas, Alif Lam Mim sampai Humul Muflihun, Ayat Kursi, baru dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iyatu ibacangngi tau matewe ko tollo massiara kubur. Atau sekalian membaca surah Yasin. Iyami ko de tabaca surah Yasin ko tollo massiara kubur, iyana tabaca onna. Suratul Fatihah ciceng, Qul huwallahu wekka tellu. Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, namo ciceng mi. Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, Ayat Kursi, baru dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Manyameng moje makkokkoe nasaba engkana HP. Iya bang mani ro ibaca. Sitongenna tu ko to mate, termasuk itu, Pak. Ko tollo misalnya engka mopi wuju'e, iya ko tokko bagian ulunna, itu dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya ko tokko ajena, itu Suratul Fatihah. Itu dibacakan. Makanya biasa tu tauwe okki jolo ajena mappamula, tudang, kemudian bergeser ke kepalanya. Iya. Untuk orang yang meninggal. Pak, itu tau mate, Pak, mega tu lalenna nawedding dipassalama, mappamulai diona. Ko tu dipassalama, ya kan tu nangka yaseng dio sulapa appa. Itu yasengnge dio sulapa appa ka dio pattutu. Ya ko purani cemme tauwe mapaccini, ka tu biasa wae paccappureng to. Dikasih harum-haruman. Biasa teri parfum. Iyanaro isero, nappa ibolora pole yawa, dari kaki ke kepala. Tapi isambeko, itunggeng. Jadi caranya itu dibaca, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Jadi dibaca, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao abio. Jadi kanannya di atas. Nappa iyalesi wae, "Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao atau supaya kirinya di atas. Diambil lagi air, "Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Nappa icondongkan ke depan supaya wedding bolo lekkana, diambil yang terakhir, "Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iyanaro yaseng dio sulapa appa. Iya matoro yaseng dio hakiki, iya mato yaseng dio pattutu. Tapalani. Depa tapalai. "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iya, itu baca. Iyanaro yaseng dio pattutu. Biasana ko to maddio to, ka ko to maddio to mate, Pak, magampang tu sitongenna. Mega mitau. Ipatokkongngi wuju'e, sekitar 30-40 derajat, nappa itenre cedde yawana posina, kiri kanan juga sedikit ditekan, nappa ipatama lima okko duburna. Itu ipaccingi nasaba iyatu dubur'e tattutu yase, engka tu tengngana kosong, tattutu to yawa, kita masukkan tangan itu, makanya itu ampai tau mangojo isuro makkos tangan. Nah, itu memasukkan tangan di dubur, kemudian bersihkan itu di dalam. Ya, ko mapaccing iyaro, rapat sendiri itu, nappa taleng apa tatutukangi. Sudah itu baru diwudukan. Pura tajenneki tadioni. Selesai matu tadio, namo de natajenneki. Nasaba de narusak tu jenne'na tau mate. Namo igessa tau mate, de to narusak jenne'na. Tau maggessaemi batal jenne'na. Apa mega tu tau nasaja mo gessa pura jenneki, de narusak jenne'na tau mate. Siapapun yang menyentuh, dia tidak batal wudunya. Yang batal adalah yang menyentuhnya. Iya. Ini mesti upapahangi ki, nasaba mega to nasaja mungkin saja, mungkin saja, mungkin saja. Purani jenne ki nasaja mana. Itu tidak. Makanya dalam fikih itu dia tidak batal. Kenapa? Karena kedudukannya sebagai jenazah. Jadi makkoro, itu sitongenna kan maddio, cuma itu maddio makanja ladda narekko ahli warisnya anak-anaknya, muhrimnya, tau macawe'na. Makanya ko lakkai mate, makanja tu ko benena mojoi. Cuma sibalikanna, ko bene mate, yattea mangojo lakkainna. Yatteangngi lakkai mangojo, ko makkedaki magi de nawedding, made tu wisseng. Iya. Itu kuncinya. Kan maddio e kan, iya ko engka anak-anakna, iya ko engka tau tala, tasuro bani Pak Guru ki aja nalena pokok. Iya ko sabung ipake, sabung cair e tapake ko tu supaya de nanu. Iya ko dega sabung cair, tapaccolokangngi sabung mandi. Nappa ko nadapi wettunna isabungi, iyanaro wae sabungnge taboloreng supaya bukan sabun yang dipakai gosokkan. Iya. Pak, iya biasa engka toi dipake sabun cap tangan di. Iya, tapake moga ko pura napake to mate. De na agi gorengngi? Iya bengi? Made tapake? Matauki? Ulawenna tau mate tabbeattoga? Pekko yaseng sabunna ni tau, de ni tau ulawenna? Iya. Engka bola, Pak, tau Penrang mato aja napodangi. Naka maji nangka ranjangi Pak Bosi saliweng, naseng iyo ku itu mate, Pak Ustaz, naleppa wenni pi gare ni patama. Daku magi naseng, mitaui kasi appona, Pak, okiro mate. Daku iya bola, naseng iyo koti, daku engka to tu witau to yawa, naseng otona to, daku abbeattoi. Daku ne ranjana mi mabbe, namu iya tu otona abbeattoi. Ulawenna daku abbeattoi, naseng podani anak, naseng patami ranjang. Mana ka tau lenni tau iya to aro ni tau makaera, makaedani. Iya, kadangkala kan begitu. Pada makanya aja nana sabung anu tapake, sabung cair, makanya itu sabung Dettol. Iya. Sabung cair, sampo aja na sampo loppo tallengi, sampo saset saja. Bahkan namu iya ko sabung cair tu, namu iya tu ipancaji sampo to. Aja na tallengi sabung cap tangan, ipolo-polo, sinappa dega mi pake ko pura, Pak, mitaui gare. Iya. Itu aja dipake. Iyaro wae makanja ladda tu ko sowa ripake madde to mate. Tasambu bawanni ko salangnge. Manyameng halusu itu airnya. Sowa. Iya ko de pele anu, pake galon, air galon. Pak, nasaba engka kapur barusnya itu. Bisa juga diganjilkan jumlahnya. Itu tidak masalah. Aja na tau mana tasuro, idi na jamai. Nasaba itu pengabdian terakhir. Aga naposiri lapong to mate wettunna tu, iya to tu naposiri wettunna mate. Aja napitangi. Makanya ko to madde to mate, aja naita manengi tauwe. Itu tu itu. Na maka to je wata wita ko madde to mate, iya ko roane dio makai ka makkunrai celleng. Pake pallawa tapi natenra inno. Dewi sengko ki Penrang, okko mi kampokku makko. Iya. Iya ko makkunrai idio de to ga wita roane lo celleng. Iya ro ko roane idio mana makai ka makkunrai lo celleng. Aga memang je melo naita. Makko to ga koe? Iya, aja tani tasuro makkeda de asuki jolo. Selesaipi maddio, purapi mawwalu, nappaki tama ko meki tama. Itu kuncinya, Pak. Saba aga naposiri lapong to mate, karena dia itu kan melihat. Itu penting sampaikan, mapparingerrang maya, supaya anu ki. Kemudian, ko engka tau mate, Pak, kan biasa engka toi pabbenni. Iya tu tau mate pabbenni, aja tadioi. Iya ko meki maddio, de na cocok. Cukup dibersihkan, makanya alaki care-care tapelli. Aja tadioi. Makanya disebutkan itu dalam hadis, bersihkan, bukan igsilu, bukan mandikan. Bersihkan, makanya to malangi handuk ni rica, nappa ipel badanna iyaro weddingnge makkeda engka macarepa. Nappa ko to mappabbenni to mate, alaki lepa-lepa. Ini seperti ini beratnya. Ini sekitar 60-70 gram. Itu itaro ko yase'na posina, supaya de nakeppe wattangnge, de to nalari menre. Ko to mappabbenni to mate. Tapi aja tadioi, nasaba kapang purai idio, berubah kedudukannya menjadi jenazah. Iya ko depa naidio, maka dia al-mauta. Apa iya ko tau mate massarang nyawana sibawa takkalena, basarana al-mauta. Iyana pura icemme, makkeda jenazah. Na iya ko jenazah, asra'u bil janazati, de nacocok monro, mesti dipercepat. De nakkada asra'u bil mautakum, makkadami asra'u bil janasati. Jadi ya kongka janasa, istilahnya almarhum misalnya mate, nangka keluargana melo itajeng, jangan dimandikan. Cukup dibersihkan badannya. Tapi ya ko mate tau itu digerakkan. Dipakedo, Pak. Sekitar 15 menit atau 17 menit itu digerakkan pergelangannya. Jadi ko mate te misalnya makkada 15 menit matena, lai pakedoni itu pergelangannya siba sikkuna. Lengannya juga digerakkan. Ipakedo maneng supaya matu ko idio itu malemma alena. Apa kapa de tapakkiro makeddo tu matu ko madioki. Jadi jenazah itu setelah meninggal jangan langsung ditinggalkan. Sekitar begitu 15 atau 20 menit. Loki pakedoi. Tapakedo maneng ero pergelangannya. Angkat sedikit punggungnya naik, kemudian tangannya, kakinya juga dikasih begitu. Lai anu aja na kaku. Ya ko pura iyaro tinggalkan, itu tidak kaku mi itu. Jadi ko madioki matu pada tau tuwe tadio, malemma maneng alelena. Itu kuncinya. Biasa di ko mate te salai bamani, pura nai tongko. Dena, mako maniro. Ini yang penting saya sampaikan, tu mengurusi. Kemudian, kenro pi wedding ipassalama tau matewe. Wedding tu ipassalama narekko ipasuru'i. Kan katutana, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Tania iya tu. Ya itu sunnah memang. Alaki tana takemmui lele wali, ko purani baca ero na tellue, iyaro tau mappasuru'e, takemmui tana lele wali, bacakan inna anzalnahu tujuh kali. Setiap sampai satu kali itu ditiupkan ke tanah. Iyaro ko lima tautta taburkan di bagian muka, di bagian menyentuh kulitnya. Aja ni ase'na benrena. Yang di tangan kiri taburkan di kain kafannya. Itu tidak akan kena azab kubur. Ya. Inna anzalnahu ibaca kepitu. Purai matu iyaro, purai ilemma tauwe, madde mana te onroki ciddi. Mesti tinggal itu sekitar 40 langkah nasalainna te onro tau pallamungenna tau mate, tajeppui tanae sikira-kira silempuna ulunna tau matewe. Tabacangi inna anzalnahu nappa taparewakang, tajeppu tu pemeng ko tujunna posina, tajeppu tu ko tujunna ajena, masing-masing dibacakan inna anzalnahu satu kali. Nappaki madde orang terakhir, iyana riaseng pattenre kiburu, supaya dena araju-rajua keluargana tau mate. Biasa to tu engka tau mate, mate ni nengka irita lolang, itu jingkarin. Ise'na jojo itu, Pak. Kaya tu ise'na jojo ka jing. Itu yang disebut jingkarin, makkadaki di jing pendamping. Makanya satu-satunya orang yang mengislamkan jingkaringnya itu cuma Rasulullah. Makanya itu Nabitta dega jojona. Nah, nyena tu ampai ko engka tau mate, maderri ko pura nonri tau mate, boleh samanna engka tau menre ko addeng. Maderri ko ki kamara samanna engka tau jokka, ko ibukka degaga, itu jingkarin. Iya ko sanro nasawa rialamu rewa, mesi tu maggere manu. Padahal itu jingkarin, cukup ceko-ceki parewa, ya banaro tapake onna, tapatitti tau mate ko tapatami kalabongi aja tapalengeng. Iya natitti mo de narewa. Kemudian iyanaro na tapake pattenre kiburue, inna anzalnahu ketellu. Tennia iya tu awoe pattongko mi asenna itu. Nah, ini penting saya kira iyanaro pangolongangi mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Saya wasiatkan karena ini dekat kurban. Ko sattui matu kan manessa meki makkaroba, usahakan aja na tattoba. Ko manessaki me makkaroba. Jangan bercukur dan memotong kuku ketika jelas mau berkurban, ketika masuk bulan Zulhijjah. Magai makke Nabitta, anggota tubuhmu ingin menyaksikan kurbannya. Yang kedua, karena dosa-dosanya dihapuskan ketika dia berkurban. Nah, makkitu. Jaji taroni gondrong lo malleppe. Iyampa yau na lo memang na makkellu. Sebenarnya bercukur itu paling bagus, Pak, hari Rabu. Ya ko meki makkellu soroba, ya ko engka anak tabiccu, ko purani tatappa ulu'na, takellu arabai matteru. Esso Araba takellu si esso Araba 40 Rabu. Aga, insya Allah dia akan bisa menjadi seorang ulama ahli fikih. Itu ilmu hikmahnya. Makanya itu di kitab hikmah itu, makanya hari Rabu, tania tu Juma. Ko meki menjadi anak yang ahli hukum itu, saya dapat itu di kitab Iyana itu hari Rabu. Tapi ya dimake maliwenni aja nah. Itu hari Rabu untuk anak-anak kita, apalagi yang masih sekolah itu, yang masih kecil itu. Makanya itu ada pondok pesantren itu yang masih rutin setiap hari Rabu bercukur. Iya. Saya kira itu yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.